Pardon, kadoga venili lamarjan kilang bang po bang pietum don panstami. Pini lamarjan ceng ciaprang nali tum jong senili channel long kimilang polo tangte subscribe pitha lapan like pitha lapan mesen comment pitha. Pini lamarjan lakke eli tum chithanan sna Pm-kisan parni se lom di 5 October ni se ka chethap kadoga vi phanta mate akimi tum bang long onde lang sami long vera tum abana tum bang ke kai ke long dun vera tum bang phan ke chethap lablo sami 100% nang bong pe 90% atom phan ke icon fresh that mate whole check titi atangka bang ke angka chithap hot bang ke theklong lo suri hini punon suri pli punon son che theklong ren ti lo sami ke ong dung atom phan bang la puson atangka che theklong lok nang chithap elu pu che theklong lok tang de ta che olai dam lo pulo tang te che olai edet athek tum han ke non atangka thek thulong le dat chirui plot pusi ki pu ase katuk ka ve tum stame kama thakisung ong lo post office long puna along chedam lo ko son pensila so tangka che palong ma lapen ko nase ke dam juima suri hini atangka mate suri pli atangka nang che thap tang atangka le ko son se ke chedam juilo son se ke vedet lo po non ke account long zero side lo 2000 nang che thap tang suri ning che thap tang suri pli nang che thap tang atom sami avedet ke ong dung atom han ke non ke cholai hala 5 arni 6 arni ke cholai dun tang atom bang ke mesen lo mate la 7 arni sitame adab alom cholai dun atom bang ke adab alom chenun thek sera atom bang ke long log lo stame arni kang sampen mate 12 apipen ka chelang dam mate ke cholai dam atom bang ke chelong le derlo adhega atom hana pudun ke account KYC dokok account fresh dad account nang whole check la puson sitame nalitum matha dari atangka bangke nalitum account nang do hadak sigi klang klechot sitame la ise number long dak call no nalitum miss call pinu la da message nang leje tani screen long people la screen long kipia number long call no nang tum miss call pinu nalitum la dak nang chek lang ji ahok pe jong nang litum phanang che thap pulo tangte suri hini le nang che thap suri thom lang che thap suri pli lang che thap sitame nang chek lang ji la da message pe nang piji na account nong la an do pu sami eli hala na hok le check dam computer long puno na hok bank long puno na hok le check dam sami ha dakke avi det ji hala dakke tangka che thek long le det ji sami la so number long jong sanang li tum call pulo tangte la dak bang do kok ji nang le account nong la an do punang che klang ji sami account long bang ke eli tum che check dam lo puta avi det ti ko sona jat lo nang li tum talason podun ma nangge pi tang de atangka le ko son se ka chiru jui theklo po ason ke matha sung piklo patami penang anaton ke ehen ke dam ehen pen ehen ko son pen sila so tangka ngache tang de le ka vedet ma po ka matha sung piklo stame nangli tum panic deri pheri deri chelong thuji laso aharmu laso ko son se lason ka chiplang den mala bangke eli tum long non tangka ki pi hem so tangka ta non siki pi lo na tangka ta non siki Pm-kisan tangka uruna doya paisa atangka kaduk ka veta non siki pi lapa ma dingke hala rong asal tum same confused lap mang hulap lo kopi tangka ne mat adhek tum bangke cholai dam hem so tangka ta cholai dam lamat hem bangga patang I edada ma kaprek la rong ajenang kile lo pujana le lo ma kaprek ason chinam rong penene use idet amat hem nat bang patang te dar lo ke hem atangka blog hem atangka pinene ton committee hem atangka senang le thap hem bache patang nang bosinang ke thap sitami hem bange chisalami ide lo kapre hormonam rong lo hem ba pupadu ikok amasing ke government tum bangta hem aphan siki pi hem ka salok hem ka patang nang ji hem ka salam inang je po salam le det amasi hala tumta lason thangbak bisi use identity pomasi nang whole lap lo hala tumbang chini ne det lo la bang tong hem so poisa ne la bang tong ne hala tumbang ke ka dukka ve 100% pa 90% icon bang ke nang whole lap lo ang song pen la ke ilitum dak arum tot prong atum la beng ke klemat along ke klemat tum hai tum kalilo ha ang song pen government pen senang whole lap lo athekela tangka ka cholai dam hem so tangka ta cholai lap amat thangbak be anat use idet la hem patang I edet titi la so ajoine masi kaduk ka be account ta nang whole lap lo ki ong dunga account ke la ko pai ge me ke phodun de tum cholo la tum ba cholai long lo he di same la so problem bang ili tum phere nang ne
meji lake ha ang song pen sibang nang ki hola pot mo chelong thuji nangli tum ta matha deri phire deri ako jong si nangli tum ko son sna che thap tang de la tang ka le ka ve det ma la non ki jo che check se ta long along le che check dam sta ve det lo pula jong si nangli tum ta matha pik phire pik pula tang te la so tang ka che thek long tung pik sen non ni thom ang bong ki la pu chong hong tu nang ji ang song pen bang nang claim ji la si non e sex tami atangka je thek thulong nang ji plo tang te la ni li pa mo screen long ki pitanga number do la dak call noi miss call pi noi nang li tum che thek long ji ha ili tum beng along ke check dam tang ho na ni ke check dam tang ho pu ke che thek long le tami la so number long miss call pi non message nang li ji la pen tangka che thek long ji la si kaduka ve tum stami sắp so che paning ding dun chat nang bang claim po pu si information ke long ang song pen cái ding atum mate thek mo chada tum beng pen se ta mela puson si nang cái than dun chong hong non thang ta klem nang ne non ko ke chithan non pusin nang pu la si kadu ko be phan ke nili than e thik thil la si lamar jan se ka selam lo nang li tum thek long lo te che share non chithan non paklang non la bang so video la ke informative video lo ili rong atok anu ke do tum ke suri sivet suri hinivet po tang kas tam me kenang sot ili ka ve da tum ke la si ili ko pene shunam long ji pene claim ilong ji dam ilong ji po kamatha sita me tangka chelong le dapte ining duk o titi la si la chelong ji kadoka veta la si ning chepaning ding dun chat lo na chong hong dun lo na la si kadoka veta do me thak me la posona alamarjan puthot sinili van thupo la si pini alamarjan ke la dakan sinili repik check po kardo